aku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Seperti rusa rindu sungai-Mu, jiwaku rindu Engkau. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Engkau kekuatan dan perisaiku, kepada-Mu rohku berserah. Kaulah Tuhan hasrat hatiku, ku rindu menyembah-Mu. Yesus, Yesus, Kau berarti bagiku. Oh, Yesus, Yesus, Kau segalanya bagiku. Kau segalanya bagiku. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, enggo itaruhkenNdu kegeluhen kami i bas minggu enda. E maka ate kami i bas paksa enda hadir ku tengah-tengahNdu i bas jabu kami masing-masing, guna mbegiken KataNdu si badia. Ngerana Kam ku tengah-tengah kami, bereken pengertin si mbages man kami, gelah ngasup kami ngertiken ras ndalanken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda. I bas padan si ndekah, i bas Kitap Masmur 42 ayat 1 seh kari ku bas ayat 6. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku. I ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Enda me Kata Dibata si seh man banta. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Sehat-sehat? Enggo lebih sada bulan kita enda ibadah i jabuta masing-masing. Jadi bagi teks enda ndai, ungkapen pemasmur nandangi ketedehen ate banci hadir ku bas rumah pertoton. Bage ka me tedehna ateta, tedehna ate kami. Lang situhuna enggo empat kali enda, ya, khotbah, tapi bangku-bangku gerejata kosong. Ya, adi siukur-ukuri kal, mungkin ungkapen pemasmur enda gundari sigejapken. Lit gereja, tapi la banci kita bengket ku bas. Bangsa Israel punya rumah pertoton yang luar biasa, tapi mereka tidak bisa pergi ke sana. Ya, beda ndai adi la kin lit. Enda lit, tapi la banci kita bengket ku je. Kai si jadi ungkapen pemasmur man banta i bas paksa enda? Enda sangat mewakili perasanta. Ya, mungkin sedekah enda penggejapenta adalah adi lawes ku gereja kebaktin Minggu, katawari pe banci. Tapi ungkapen pemasmur enda mewakili perasanta, kepeken lit waktuna, lit pe kesempatenta ku gereja ateta, la banci. Ya, e maka adi ningku secara pribadi, kai si terjadi akibat pandemi COVID-19 enda? Kai si isehken pemasmur enda, enda enggo igenapi. Bahwa ketedehen ate kadang-kadang la banci tersehken. Oke, jadi enda jadi sada penyemangat man banta. Mungkin sedekah enda la diateta, ah, katawari ku gereja, katawari pe banci ngateta, lit waktuna, la banci. Dan ibadah bas jabuta sekalak-sekalak e adalah satu ujian. Ya, mungkin kalak si deban la ngidahsa. Adi kita hanya misalna keluarga Bapa si anu, kebaktin Minggu tanggal 19 pulung sekian. Ya, mungkin banci saja siban. Ya, Dibata ngenca ngidahsa. Jadi enda ngatakensa maka enda adalah suatu komitmen, diuji ketaatenta. Apakah dengan situasi enda kita lanai ndalanken kai si biasa idalanken i bas kiniteken, ataukah tetap kita berjalan i bas kai si jadi ketetapen Tuhan? Enda si pemena ipeseh kami man banta kerina. Masuk kita ku bas teks si seh man banta i bas paksa enda. I jenda pemasmur ncidahken uga pertoton i taneh pembuangen. Jadi posisi penulisen teks enda, enda adalah sada gambaren uga bangsa Israel tupung ia i taneh pembuangen. Tentu bas taneh pembuangen labo sikap, labo banci ate-ate. labo banci beribadah ku bas rumah pertoton karena tidak disediakan tempat itu. Bahkan imam-imam besar, pemuka-pemuka agama pada waktu si e memang la kin mengizinken membangun rumah pertoton man kalak Israel. Sebab lit sada keyakinen bahwa kita akan lepas dari tanah pembuangan. Janah lit sada tekad, gelah lit denga sura-sura bangsa Israel mulihken ku tanah kemulihen. E maka la nyaman i bas tanah pembuangan, tempat ibadah la lit. Ya, ingan ersembah la lit. Hanya bagi kitalah bas jabuta masing-masing ngenca. E maka iungkapken ketedehen ate ndai i bas ayat 2. Katakenna bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Seperti rusa. Belkih ntah pe rusa, e sada binatang si melemuk. Ras katakenna je bahwa ketedehen ate pemasmur nandangi Dibata itu ibarat seperti rusa merindukan air. Bagi belkih mejehe, ertedeh ate nandangi lau. Lit sada keistimewan rusa ntah pe belkih. Belkih enda, ia lit bau khas badanna. Ya, jadi adi kalak pemburu ntah pe binatang buas yang lain, dauh-dauh nari pe, adi anggehna kencang bau belkih enda, mis tehna uga pe lit belkih je. E maka adi enggo tereteh keberadaan belkih enda arah bau khas badanna, jarang ia banci selamat. E maka, jalan satu-satunya untuk rusa supaya selamat adalah menghilangkan bau badannya, bau khas badannya tadi. E maka, kai si banci nampati ia? Dalan guna selamat adalah belkih enda ntah pe rusa enda segera menceburkan diri ke sungai yang mengalir. Sehingga bau badannya itu hilang dan biasanya dia bersembunyi di balik batu-batu di sungai. Jadi ngatakensa, bagi rusa, sungai yang mengalir itu bukan hanya untuk melepas dahaga, tapi juga untuk tempat perlindungan. Ya, jadi bage pentingna, e maka la hanya melepasken rasa haus, tapi ingan ndatken keselamaten. Jadi bage ketedehen ate pemasmur nandangi rumah Dibata. La hanya ia haus, la hanya ia metedeh megiken kata Dibata, tapi igejapkenna maka adi enggo jumpa ia ras Dibata i bas rumah pertoton, dia mendapatkan keselamatan. Dia mendapatkan kelegaan. E ungkapen si mendalem kal. E maka, adi siden teks enda, ngatakensa i bas situasi pemasmur, situasi bangsa Israel di tanah pembuangan. E ka me situasita i bas paksa enda. Situasi si erbahansa megati kal saat-saat genting i bas kegeluhenta, saat-saat sulit i bas kegeluhenta, e siakap tempa Dibata la ras kita. Atau dengan kata si deban, kadang-kadang kita merasa bahwa saat-saat tertentu i bas kegeluhen enda, Allah itu absen. La ia je. Ibarat sekalak anak, ya, anak kitik, i bas sada pasar malam ibaba bapana ia, nterem kalak pengunjung i bas pasar malam ndai, siasak-asaken, ya. E maka lepas genggamen tan bapana ndai, e maka anakna ndai lanai idahna ja bapana. Enggo ngandung ia, "Bapa, bapa," bapana pe bage. Ya. Mungkin kita berkata, "Me banci nge Tuhan mempertemukan mereka." Ya. Me banci nge Tuhan nampati saat-saat genting, sehingga la mekuah kal ate anak ndai, ngandung ia la tehna ku ja. Dia merasa sendiri, dia merasa tidak punya pegangan, padahal ada orang banyak di sana. Megati kal terlambat rusur siakap Dibata nampati kita. Lit penakit. Sieteh nge Tuhan e ngasup pepalemsa, gampang akap Dibata. Tapi kenapa saat-saat tersulit bas kegeluhen enda la malem? Ntah pe engkai maka saat-saat si paling menentuken karirta, masa depanta, justru Tuhan tidak banyak menolong. Padahal kita tahu Tuhan mampu melakukan itu. Persoalannya adalah rusur kal i bas pusuhta. Sigejapken, labo Tuhan la ngasup ngelakokenca, tapi la kin nggit Tuhan. Penggejapenta la kin nggit Tuhan, la kin nggit Tuhan nampati, la kueteh kal ergegeh Ia. Perasaan e si terjadi bas bangsa Israel. Sehingga begitu mereka dibuang ke tanah pembuangan, secara kiniteken dia merasa hancur. I ja kin Dibatandu nina ndai. Ya, adi kin tuhu Dibatandu erkuasa, lepasken min. Pasti ngasup Dibata, ya, menghalau musuh. Ya, orang-orang Babel. Tapi persoalanna la kin nggit Dibata nampati, em rusur si turah i bas pusuh perukurenta. Ya, rusur kal sigejapken justru saat-saat kita paling membutuhkan. Ya, saat-saat genting i bas kegeluhen enda, la sigejapken Tuhan hadir. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, payo kah e? Benarkah bahwa setiap kehidupan kita, apalagi di saat-saat genting, Allah tidak ada? La Tuhan hadir i je. Mari siperdiateken teks berikutna. Selanjutna kataken pemasmur, maka uga ia banci berubah. Uga banci ia keluar dari persoalan, tekanan. Ya, dalam erti lit sura-sura pemasmur guna bangkit. Uga pa pe enggo bas taneh pembuangen. Kuga pa pe e genduari si inanami. Pemasmur tidak mau berlama-lama. Ya. Dia tidak mau berlama-lama hidup dalam ketertekanan. Tapi dia mencari daramina, engkai maka bage. Maka siidah i jenda uga pemasmur berusaha mengubah, ya, mengubah tangisan, mengubah ratapan itu menjadi nyanyian kemenangan. Uga pa pe enggo bage sinanami. Uga pe enggo bage terjadi. Jadi tidak hanya terpaku terhadap situasi si lit. Sebab bagem si itetapken Tuhan jadi sikerajangenta. Lanai banci sikurangi, sitambahi. E maka mari siperdiateken ayat 5. Ini sangat menarik sekali. Katakenna je, "Getem pusuhku adi kuinget paksa si lewat." Adi bahasa Indonesia lebih jelas katakenna, "Inilah yang hendak kuingat." Inilah yang hendak kuingat. Ngatakensa pemasmur berusaha untuk mengenang, mengingat masa-masa hidup yang sudah dia jalani bersama Tuhan. Termasuk kenangenna uga nai i Jerusalem. Ia adi ende-enden anak-anak si Korah, Bani Korah, ia adalah pemimpin pujian. Tedeh kal atena ertoto ku bas rumah pertoton, tapi la banci. Erkiteken ia i bas taneh pembuangen. E maka katakenna, "Inilah yang hendak kuingat." Ngatakensa pemasmur berusaha untuk mengingat kembali memori kenangen kai si enggo pernah igejapkenna kebersamanna kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna, termasuk soal ia reh ndahi rumah pertoton. Katakenna i je maka adi nai i bas Jerusalem, kerina kalak Israel si reh i ja nari pe pulung i rumah pertoton i Jerusalem, berduyun-duyun mereka datang, e maka Bani Korah enda arah lebe ertepuk-tepuk, ersurak-surak, rende mbabai jemaat untuk rende muji Dibata. Igejapkenna i bas ia rende-rende e arah lebe posisina, e maka tempa idahna Tuhan ngalo-ngalo bangsa enda bengket ku bas rumah pertoton. Bagi sekalak bapa si kebenen anakna ndai, dauh-dauh nari iidah anakna ndai, bapana ndai enggo bagenda bana tanna, "Mari, nakku." Jadi nginget-nginget si bagenda, nginget-nginget kenangen enda, ya, inilah yang harus kuingat. Mengingat kembali masa-masa indah dulu, walaupun itu dulu, tapi sekarang juga masih sangat berpengaruh. Jadi, si ilakoken pemasmur e mekap si pertama adalah uga ia banci tidak lagi meratapi situasi, tapi dia bangkit menjadi seorang yang bisa keluar dari masalah. Dia bisa menjadi seorang pemenang. E mekap dia berusaha mengenang saat-saat manis, memori-memori bersama Allah. Bukana kembali ingetna mulihi perbahanen-perbahanen Dibata. Ya. Ingetna uga nai Dibata ngarak-ngarak ia. Saat-saat genting i bas kegeluhenna, saat-saat yang paling menentukan, igejapkenna adi la kin erkiteken Dibata, labo ia ngasup nggeluhken geluhna. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ibarat pemasmur enda mereken sada pengajaren man banta. Ya. Lit saatna kita memang harus di rumah. Dirumahkan. Ada saatnya memang kita harus merenung. Kita rumah genduari, erkai pe kita rumah, erlajar, ibadah, bekerja. Situhuna kal mereken kesempaten lebih banyak man banta untuk kembali mengingat uga kin perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. Jadi adi sinen kapndu mulai, misalna kita sebagai orang tua, mulai kapndu kita nai erjabu. Ya, erjabu kita, kai pe labo mis kal lit rumahta, labo mis sada guni senta. Tapi berjuang nge kita. Adi la kin erkiteken Dibata, pengarak-ngarak Tuhan, me yakin nge kam labo bagi si gundari. Si inget nai uga kita ku Bandung enda, apakah dengan kita studi, belajar, ataukah erlajang? Labo kai pe si baba. E maka adi si inget-inget uga pengarak-ngarak Tuhan, la lit alasenta guna tetap berdiam diri, guna tetap menangisi situasi si lit. Jadi perlu kita kembali mengingat, nginget-nginget ulihi, uga kin Dibata nai erkeleng ate man banta, tupung sakit anakta, apakah tupung kita sakit, je pe situhuna teridah kal uga keleng ate Tuhan. Ya. Lit waktuna kita sehat, lit ka waktuna kita harus beristirahat. Ya, labo sieteh anak-anakta sekolah, piga jam kapndu ia i darat, uga genduari doni enda penuh dengan ketidakpastian. Ya, adi ukur-ukuri lanai bo kap kita pang pe ndalani kegeluhen enda. Ya, rentan kal kita terhadap kecelakaan. Adi la kin erkiteken pengarak-ngarak Tuhan, la mungkin kita banci bagi gundari. Ya, coba siukur-ukuri. Pas kin, ntah payo kin Dibata e rusuren absen i bas kegeluhenta? Ataukah Allah itu senantiasa hadir, ngarak-ngarak kita? Ya, e maka perlu ka sibuka albumta, album foto. Ya, kerna kenangenta ras Dibata. Ya, uga Dibata ngarak-ngarak kita. Jadi, ngingetken kejadin-kejadin si enggo lewat. E erbahansa ngulihken semangatta, ntah pe sebagai langkah awal, ya, starting step, i bas kita memulai bangkit kembali. Mengingat kebaikan Tuhan. Jangan lupakan kebaikan Tuhan. Inget-inget kai si enggo iban Dibata i bas kegeluhenta, janah enda mbelin kal guna. Ya, jadi penting ka nge arah pengalaman pemasmur enda, penting ka nge man banta. Misalna lit konflik i bas jabuta, ya, la kita siangkan ras anak jabuta, ras pasangenta. Ya, sesekali labo dalih buka ka ulihi album foto nai pasu-pasu, ntah pe waktu kita kerja, ya, pesta adat. Adi lit sada lagu nina, "Adi rubat kam pagi, la kam siangkan, ya, belasken ka ulihi padanndu nai." Itu mengingatkan kita kembali bahwa kita dulu memulai ini. Ya, sibenaken mbarenda jabu e, keluarga e erpalasken ngena ate, erpalasken cinta, keleng ate, labo erpalasken nembeh-nembeh, labo erpalasken paksan. Ya. Jadi enda erbahanca membuka kembali ingatan kita sehingga kita dikuatkan dengan itu. Coba siukur-ukuri kiniulin-kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. E maka seterusna perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kenca pemasmur nginget-nginget perbahanen-perbahanen Dibata, ya, kesempaten-kesempaten si ibereken Dibata nai sebelum ia itaba ku bas pembuangen, kai kap ndu si terjadi? Luar biasa perubahan kalau kita lihat i bas ayat 6a. Engkai maka ndele ateku? Ya. Engkai maka ndele ateku? Jadi seakan-akan pemasmur enggo mulai datna lit si la beres i bas diriku, i bas caraku memahami kegeluhen enda. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Jadi sedekah enda pemasmur ikuasai perasaan. Ya, seh maka kinitekenna lanai paguh. Tapi kenca inget-ingetna perbahanen Tuhan, ya, kenca bukana album foto kenangen bersama Tuhan, uga pengarak-ngarak Tuhan, e maka igejapkenna salah kepeken aku. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Kadang-kadang kita ndele ateta, tapi la siteh bicara, "Kai kin kendelenndu e kal? Aku gundari sangana kal kuakap la ntabeh man la sikap pertunduhku. Kai kin masalahndu?" La terturiken kita kai masalah. Sebab labo situhuna lit masalah. Si terjadi adalah kesalahpahaman kita, kesalahan kita memandang Dibata i bas kegeluhen enda. Kita terlalu mengagungkan perasaan kita. Jadi, reh nina pemasmur ndai, "Engkai maka ndele ateku?" Ya. Jadi, adi sidalani kegeluhen enda, bagi pemasmur, dia terlalu berperasaan. Dia sangat mengagungkan perasaan, "Nai adi aku bas Jerusalem, kai pe banci kuban. Nai ipujiken kalak bangsa enda. Ya, mehangke kalak ngenen bangsa Israel enda. Ya. Dibata-dibata si lit pasti ganjangen asangken dibata-dibata, dewa-dewa si lit i sekelewet kami." Jadi sada kebanggaan. Tapi perasanna, penggejapenna kenca ia ibuang, berubah. Jadi, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kiniteken la banci berdasar kepada perasaan, ntah pe penggejapen. Ya. Kita kalak Karo termasuk gampang kal perpusuh. Perpusuh e melala kal hal-hal si erbahanca la banci sidahiken dahinta. Bahkan kadang-kadang kita tidak mampu melihat masa depan, erkiteken terlalu perpusuh kita. Sitik-sitik gampang megelut, sitik-sitik gampang kita tersinggung. Kiniteken la banci berdasar ku bas penggejapen perasaan saja. Ya, sebab sulit bagi kita untuk memiliki kiniteken si stabil. Adi lit kencang tekanan gelombang kegeluhen, adi kita terlalu perpusuh. Ya. Jadi, adi perasaan e bukan pada benar atau salah. Adi perasaan la e pertimbangenna, la pada benar dan salah, tapi menyenangkan atau tidak menyenangkan, nyaman atau tidak nyaman. Benar pe siban kalak, tapi la siakap bas inganna, la jadi sada kebenaran. Itulah perasaan. E maka, kiniteken si ibangun kita la banci terfokus ku bas penggejapenta, perasanta. Tapi kiniteken si lit i bas kita harus dibangun berdasarkan pengenalan kita akan Tuhan. Ya, penandaita kerna Dibata. Jadi, adi sinen kari i bas kitab Heber 13 ayat 5b, katakenna bahasa Indonesia, "Aku sekali-sekali tidak akan membiarkan engkau, dan Aku sekali-sekali tidak meninggalkan engkau." Ya. Ini adalah janji Tuhan. Tapi kalau kita terima ini sebagai sebuah perasaan, dekahen kap tadingken Tuhan aku, sebab dekahen la bagi sura-surata terjadi. Jadi, kiniteken si lit i bas kita, e la banci ibangun atas penggejapenta secara pribadi. Tapi kiniteken man Tuhan itu harus dibangun berdasarkan pikiran pengenalan kita akan siapa Allah itu sesungguhnya. Ise kin Dibata e? Jadi, teksta enda ngajari kita ketedehenta nandangi Dibata, ketedehenta nandangi perbahanen Dibata. Ya. Uga Dibata nampati kita la kepeken tergantung situasi. Labo ngatakensa bagenda genduari situasita, la Tuhan ngasup. Yakin kal kita adi e nina Tuhan, genduari detik enda pe Tuhan mampu menangkal kerina kai si terjadi, si jadi kebiaren-kebiarenta. Ya. Enda adi erdekahna kita nonton TV, la kepeken virus corona ngenca membahayaken. Enca dung virus corona e lit ka virus si lebih berbahaya nina ka. E ka kari dalan-dalanta adi bage piga bulan nari kita bagenda lalap. Jadi, kiniteken pengenalen man Tuhan la berdasarken situ. Uga beratna pe, uga kebiaren kearun ate pe si terjadi man banta, la pernah siraguken keleng ate Tuhan e man banta. Dan itu sudah dibuktikan dengan masa lalu-masa lalu yang sudah kita alami. Uga buena perbahanen Dibata man banta. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Dibata nampati kita. Ia nge satu-satunya sebagai sumber pertolongan, sebagai sumber penghiburan, penampat man banta. Janah pemasmur enggo nggejapken maka salah kap ia selama enda. Labo ngatakensa Tuhan la mediate. Labo ngatakensa Tuhan la ngasup pepalem penakitndu. Labo ngatakensa Tuhan la ngasup njadiken kam, mpromosiken kam i bas jabaten. Labo Tuhan la ngasup ndalankensa. Tapi kerina i bas palas kiniteken penandaita kerna Tuhan, enda kerina terjabap. Maka la pernah Tuhan nadingken kita semasa lit denga ketedehen ateta nandangi Tuhan, Tuhan hadir. E maka si terakhir ate kami kataken kami bas paksa enda. Berharap man Tuhan, ngarapken Dibata, erkiniteken man Tuhan, bukan berarti kesulitan-kesulitan dalam hidup akan selesai. Tek kita man Tuhan, paguh kinitekenta. Mungkin saja seh asa paksa enda lenga selesai konflik i bas kegeluhenta. Seh i bas paksa enda lenga malem penakitenta. Seh i bas paksa enda bage-bage denga lalap kegeluhen ekonomita. Ngatakensa, berharap kepada Tuhan bukan berarti kesulitan hidup akan selesai. Malah kadang-kadang menurut pengalaman lebih berat. Tapi si penting adalah berharap kepada Tuhan, walaupun kesulitan itu tidak berkurang, malah bertambah. Tapi si jelas, lanai kita meraba-raba i bas kegeluhen enda. Lit sada jaminen, lit sada kepastian. Seh kal susahna adi kita meraba. Uga nge ndia, ngasa ndigan nge ia. Kita meraba-raba bas kegeluhen enda. Sebagai kalak si tek man Tuhan, si memiliki ketedehen ate ras Dibata, kita berjalan dalam kepastian bahwa di balik si e kerina, Tuhan lit, Tuhan tetap ada. E maka, mari i bas kerina situasi kegeluhenta, ekonomita si berdampak kal erkiteken virus corona enda. Mungkin sekolah anak-anakta pe, ataupun bas hal-hal si deban kerina. Tapi si jelas, lit ujungna pagi. Lanai kita meraba, Sebab Tuhan menawarkan kepastian man banta. La pernah kam kutadingken, asa ndigan pe la pernah kam kutadingken. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. E maka mari sidalani kegeluhenta, tetap semangat kita, sebab tek kita Tuhan la pernah absen i bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, pegegehi kiniteken kami, i bas kami ngaloken kataNdu. Ajari kami, Tuhan, maka idalani kami kegeluhen kami berdasarken pengenalen kami akan Tuhan, labo erkiteken penggejapen perasan kami. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami bas paksa enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, mari ras-ras si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi araksa si badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sibereken persembahen si terbaik si enggo isikapken kita man Tuhan. Janah Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggul, persembahen si kepepuluh. AjariNdu pe kami kal amin, tetap ngasup mere man Tuhan. E maka seh paksana kita ertoto i bas pertoton persembahen, bage pe pertoton sapaan. Banci sitotoken lebe pertoton-pertoton, pemindon-pemindon i bas jabuta sekalak-sekalak, e maka masuk kari kita ku bas pertoton sapaan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan. Tek kami, la kal kami kekurangen, anem kami ersembah nandangi Kam. Sebab man kalak si erkiniteken, tetap kap ibukakenNdu tingkap-tingkap langitNdu, seh maka la kami kekurangen, janah kai si enggo ipersembahken kami jadi erguna i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu. Banci kami melayani i tengah-tengah perpulungenNdu. Kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, ajari kami makekenca, gelah erguna man kami, man teman kami manusia, terlebih untuk kemulian gelarNdu. Totoken kami kerna kerina anggota perpulungenNdu, si i bas paksa enda i bas jabuna masing-masing. TehNdu kai si terjadi. TehNdu kai sura-sura pengarapen. Janah tehNdu ka nge, Tuhan, kerna kearun ate, kebiaren-kebiaren si lit. Tek kami tangkas kap man bandu kerina. E maka mindo kami i bas kerina situasi kegeluhen perpulungenndu. Tek kami Tuhan hadir ras ngajari kami, mereken gegeh man kami guna tetap megegeh, guna tetap bangkit i bas situasi-situasi si lit. Sebab ieteh kami, Tuhan, maka la pernah Kam nadingken kami. Tetap iarak-arakNdu kap kegeluhen kami. Kerna persekolahen anak-anak kami si i bas paksa enda harus belajar di rumah. Bahanlah enda la ngkurangi keseriusen anak-anak kami, guna ia banci mengikuti setiap pembelajaren si lit. Bage pe kerna ekonomi, pendahin usaha perpulungenndu, si pasti terganggu erkite-kiteken pandemi COVID-19 enda. Tek kami, Tuhan, Kam mampu memulihken situasi enda. Janah lit pagi waktuna, alu keleng ate rikut ras alu kuasaNdu, banci kerina normal situasi, banci ka perpulungenndu ndahiken dahin tercukupi kerina kebutuhen kegeluhen. Totoken kami perpulungenndu si lit i bas keadaan kurang sehat ntah pe sakit. Bahanlah maka ia tetap bangkit, Tuhan, megegeh ia. Lanai ia terpaku ku bas kurang sempurna kesehatenna, tapi mata perukuren kinitekenna tertuju ku bas kuasa Tuhan, bahwa Kam ngasup memulihken kesehaten kekelengen kami enda. Tuhan si menyempurnaken kesehaten. Kerina perpulungenndu si terganggu kesehaten. Bapa si ni Surga, i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, khususna i bas sada wari enda iendesken kami ku bas tan Tuhan. Tetap berekenndu semangat man kami kerina, kiniteken si paguh. Bahanlah maka i bas situasi enda, gejapken kami, Tuhan mereken kesempaten man kami, guna lebih banyak mperdiateken seisi jabu kami, lebih banyak mperhatiken soal-soal kiniteken si mungkin sedekah enda iabaiken kami erkiteken kesibuken i bas kami ndahiken dahin kami. Seh pagi waktuna gejapken kami, maka kerina si terjadi enda la sia-sia, tapi lit kerina gunana untuk kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kerina kesempaten si lit i bas kami, si enggo iberekenndu man kami, e maka idalani kami sada minggu enda i bas keleng ate Tuhan, pasu-pasundu kegeluhen kami ras jaga kawalindu kami kerina. Alemi kerina kekurangen kami, Tuhan, gelah ola kal tondel Perkuah atendu man kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage situtup ibadahta i bas wari Minggu enda, sekali nari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 374. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengandasanku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeluh peda ras pedanndu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu sue ras si ngena ate Dibata. Janah alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Enda me kebaktinta i bas wari Minggu si badia enda. Bujur Tuhan si masu-masu kita kerina, sehat-sehat kita kerina. Amin.